Jeuet meunyoe hana tabeuet kitab tauhid, salah tamarit jeuet keu kafé. Nyang keudua, meuhana tabeuet kitab fiqah, roh lam salah buet teujahé. Nyang keulhèe, meuhana tabeuet kitab tasawuf, roh tapajoh bangké-bangké. Nyang keupeuet, meuhana tabeuet ileumèe mantek, ék-ék pih tatoh lam tika. Ureueng Aceh peuet boh ileumèe wajéb malém, maka geuboh nan tuha peuet lam nanggroe Aceh. Tapiléh tuha peuet 12 droe, pakon hana takheun tuha 12. Tapiléh tuha peuet 10 droe, pakon hana takheun tuha 10, keupeue takheun tuha peuet? Soal, jika kita ditanyai orang, dari mana asal kata tuha peuet lam nanggroe Aceh? Jawab bahwa asal kata tuha peuet lam nanggroe Aceh, ureueng Aceh peuet boh ileumèe wajéb malém, maka geuboh nan tuha peuet. Hana bak nanggroe gob, nyang na bak nanggroe Aceh. Cukup gèt adat istiadat mi dan yah. Maka Iskandar Muda, hai mak, putra Aceh Rayeuk asli, geujak beuet keunoe Rubèe Pidie. Amanah Iskandar Muda, lôn peugah bak gata, hai bansa Aceh, supaya nyak göt nanggroe Aceh, syarat jeuet keu geuchik tujoh boh syarat beuh. Syarat jeuet keu geuchik dalam saboh-saboh gampông meunan tujoh boh syarat beuh. Nyang peutama, syarat jeuet keu geuchik umu 40 thon, karena Rasulullah diangkat menjadi rasul umu 40 thon. Nyang keudua, meungeutahui huköm Allah dan Rasul, na tinggai lam dayah meudua lhèe thon ka boh keu geuchik. Beujeuet geuazan, sigoe-goe beujeuet geudong imum, nyan masa Iskandar Muda. Nyang keulhèe, meungeutahui adat, kanun dan reusam. Adat, kanun dan reusam nyang geupeudong dalam nanggroe Aceh lagèe jinoe mak. Sabab Aceh nyoe hana ka mudah-mudah bak geupeudong agama jameun. Sagèe keu bu, u keu eungkôt, asab keu keuleumbu, apui hu keu jalimun. Geukoh sagèe lé yah teuh, geuramah sagèe lé ma teuh. Geuék u lé yah, geuku u lé mak, geulawok sagèe geujak peudong Islam lam glé. Sagèe keu bu, u keu eungkôt, asab keu keuleumbu, apui hu keu jalimun. Geutôi broh lam glé, geupeuasab keu watèe hana keuleumbu lam Jepang, lam Belanda. Bèk ikab tuboh jamok, apui hu keu jalimun. Geulayu jaroe bak apui hu, geurahôb muka geuh bak geupeudong nanggroe, maka ka mudah-mudah geuamanah lé Iskandar Muda. Syarat jeuet keu geuchik lam Aceh beuna tujoh boh syarat. Nyang peutama, umu 40 thon, karena Rasulullah diangkat menjadi rasul umu 40 thon. Bèk kaboh keu geuchik tamat SMA. Beuna umu 40 thon, nyak göt nanggroe Aceh. Nyang keudua, meungeutahui huköm Allah dan Rasul, na tinggai lam dayah meudua lhèe thon, boh keu geuchik. Nyang keulhèe, meungeutahui adat, kanun dan reusam nyang ka geupeudong lé Raja Aceh, beudipatéh lé geuchik, han jeuet rhom-rhom barangkaho. Geuchik jeuet geupeucat lé tuha peuet, huköm adat Aceh jameun. Jeuet geupeucat lé tuha peuet, kon mudah-mudah. Nyoe jinoe mak cukup tasesalkan ka mak, seuluruh Aceh. Lawét na meurumpok rezeki geubri lé Allah Aceh. Lam saboh desa na saboh N. Rata gampông mak ka karu, bahkan kadang-kadang geuchik na payah geutreun. Até geudamé lé geuchik cara dong teungoh, blah deh hana seunang keu geuchik, blah noe seunang keu geuchik. Peureuba salah mak abang lôn tuan geuchik, dayah tuan imum, lôn tuan imum geuchik Gampông Barô. Cukup teusesalkan Aceh gara-gara